pam fod y cerbyd traffig yma'n gwai o amgylch y draffwrdd fel hyn? Mae'r heddlu a cherbydau awdurdod y briffordd yn defnyddio rhwystrau ffordd symudol fel hyn, os oes rhywbeth wedi digwydd o'ch blaen. Arhoswch tu ôr i'r cerbydau hyn nes byddent yn symud i'r chwith ac mae'r digwyddiad wedi gorffen. Peidiwch â phoeni, byddent yn gadael i chi symud eto cyn gynted ag y bydd hi'n ddiogel.